Apang ada riwekasan anggén cening bekel hidup. Om Santi, Santi. Saking sunya paduka ratu, mangdané prasida kadi dadi titian manah titiang. Tetap éling ring sajeroning kapatutan. Dumugi nénten maweweh-weweh inggihan kaiwangan titiangé puniki. Sampun telas arta Ngubat abet Sang Hyang Widi, tur mangkin sané nénten patut. Cening. jeroné kepatutan. Lagi satu. Terus yang lagu. Udah malih. Mati itu. Mati pidonan-pidonan sira. Ati arum dan ngerti. Ya. Rarung itu. Eh, rarung nyai wé. Yo nyi bani berdua kan, gua nyi bani nyi. Mangké kita nyugi rupa dari pasar aja. Tua nang tua. Ulun sinuwun rating mirah menak tangkil ring kanan. Bali dalam arena puniki gesekan. Lagi, sekali lagi. Pinunas titiang matur ring ida dané para Iya. Né suba ada wewatangan matah-matah. Pinaka sarana waké anggén macetok ring kuncian ipuné. Yéning iba sané sampun kasub ngelarang ring sajeroning yedi dados pangliakan, pangliakan sangkaning mlajah, sangkaning mapiguru, sangkaning iba bisa melihat, amongin iba. Nah, jani ciriang. Ciriang, ciriang kawisésan pangliakan iba liak. Énggalang, énggalang. Ngredana. Wangsa mantra pangliakan ibané. Mandadi apa kawisésan ibané. Énggalang, énggalang, mai liak. Né mula patut mapasungguh wewatangan ring tengah lengen, ring tengah tepuk, duaning galah punika wantah iba sané nglarang ajuké. Jani énggalin, kiriang, kiriang ibané liak. Né pilihan, pilihan, pilihan wewatangan wakéné. Ngriki ring Désa Pakraman Jagapati. Sané kasub nglarang aji pangliakan luh nerang nyarat pangliakan panestrian. Sané taler kasub nyakitin kulawarga, kadang wargi, pianak, mantu, cucu. Né, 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 jani. Panemangan wenginé jani waké saking Calonarang Menara Suci. Amah pakak watang-watangan wakéné liak. Sakéwala, yén iba tuara nyidayang nyabut atma juitan wewatangan wakéné. Ento pinaka nirdon iba bisa ngliak. Pamulan iba selanjutné nglarang aji ukit nyakitin semeton idané. Ané ajak iba makeluarga, ajak iba makadang wargi, ring bebanjaran, ring pura désa. Né jani wénten jagat Tabanan, Kecamatan Bembel, magenah ring Désa Pagending, ring Dusun Pitra. Énggalin, énggalin, alih mai liak. Menawi iba madué kalang wargi ring bebanjaran Angantaka ring paling jebos, yén sing iba juari rauh riki ring wantilan, malih jebos watang-watang wakéné lakar kalebar ring panuun ring sétra. Menawi iba taler polih panugrahan ring linggih Ida Betari sané malinggih ring sétra, énggalin, énggalin ajep betaran ibané ané ngemang ilmu pangliakan. Ané ngajahin iba ngliak. Ané ngemang iba sabuk pangliakan. Ajak, ajak kadang warginé mai liak. Inggih, Ratu Ida dané titiang para penonton. Wénten rauh titiang wenginé mangkin, puniki sangkaning wénten olem-olem saking Manggala Praja ring Désa Pakraman duéné. Gumanti titiang saking rombongan Calonarang Menara Suci. Prasida raris kacunduk ring Ida dané titiang. Mugi-mugi sangkaning ring sekala, prataka karya, ring sunia, sesuunan Ida dané. Linggih Ida Dalem, linggih Ida Prajapati, kauh ring Tri Kahyangan. Pinaka sungsungan Ida dané niki ring jagat Jagapati. Mugi-mugi sangkaning tresna sih titiang, tresna sih para manggala, gumanti titiang prasida wenginé mangkin ngaturang linggih ring natar linggih Ida ring dalem. Mugi-mugi suécan Ida Dalem, tekén titiang. Maka sida dadi titiang mapisuguh panyalonarangan. Puniki sarat titiang jagi pacang nyentokang kawisésan ring sapasira semeton duéné sané sampun kasub nglarang ilmu pangliakan. Mangdi sané tan patut ring Ida Dané titiang. Duaning sapunika, puniki pinaka saranan titiang anggén macentok ring semeton duéné sané madué ilmu pangliakan. Mugi-mugi sangkaning suécan Ida Betara, sapasira ugi semeton dané sané nglarang ilmu pangliakan. Mawit rahina bénjang ipun mapikayun patut tan patut prilakanipun. Mugi-mugi Ida Dané titiang napi pangabdin ring suri ngrereh pangupa jiwa, lantaran asti bakti majeng ring Ida Dalem. Ida Dané kapolihang kapicayang karahayuan tur maning napi sudanipun, swadarman Ida Dané ngulati ngrereh luluh sari kamertan. Sami ngamolihang sané kabaos murah sandang, murah pangan, murah rejeki. Sapunika acepan titiang lantaran bakti titiang atur ayah ring rahina mangkin. Ring sekala Ida para manggala mapica polem-polem ring singgih titiang, ring sunia Ida sesuunan taler sih mapica kasidian. Gumantos Ida Dané titiang malih jebos nyaksiang sapunapi kawisésan Ida Dalem sané patut ngrangsuk ring perangkatan-perangkatan sesolahan. Wénten pangunjingan rangda, pelawatan Ida Dalem, wénten sané kabaos mansa lepeng. Sapunika kawisésan Ida sesuunan Ida Dané sané patut kasungkemin kasusung baktiné, lantaran Ida Dané nunas panugrahan-panugrahan. Liak! Énggalin, énggalin, mai liak! Pangda kadu waké ngundang iba, men apa kawisésan ibané? Sing juari iba rauh ring wantilan, énggalin atag nyama brayan ibané ané nglarang ilmu pangliakan. Cadang-cadang watangan wakéné ring panguun, liak! Sakéwala titiang saking rombongan mapinunas ping banget ring Ida Dané titiang. Sampunang pisan Ida Dané marasa takut ring sapasira ugi semeton dané sané nglarang ilmu pangliakan, sané kasub pisan nyakitin semeton dané. Ngiring ticepan bakti duéné, nunas kasidian Ida Dalem, nunas panawang ring Ida sesuunan sami. Mugi-mugi napi pangabdin Ida Dané mangda sami pada kénak pada rahayu. Sané mangkin, saksiang, malih jebos watangan tiang puniki klebar ring sétra. Mugi-mugi Ida sesuunan sih ring titiang, gumantos watangan tiang puniki mawali seger sajati mula. Sapunika taler, pianak cucun titiang sané nglebar roh niki ring wantilan, iriki jagi pacang rangsukan titiang atma bayu saita. Gumantos Ida Dané titiang prasida raris nyaksiang sapunapi proses pawatangan, sapunapi proses titiang ngwaliang atma bayu saitipun. Inggih, semeton titiang sareng sami, pamekas ring para pangabih, lédang-lédang ngiringang. Sané mangkin lanturang minakadi palebar wewatangan rauh ring pamuun. Ida dané titiang sané patut nyaksiang palebaran wewatangan ring pamuun, durusang. Sarengin. Sampunang sumangdia dados nyarengin ngundang liak sedaya. Énggalin, énggalin. Né panumaya waké nglebar wewatangan ring pamuun, watang-watang wakéné liak. Batis, dia niki sami. Batis, belum langsung nih, belum langsung. Oh ya, mas, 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 mas. Lampu api, lampu api. Satu, dua, tiga. Lampu yang api. Bandané, bandané. Ayo, dulu, Be. Lipat, lipat, lipat. Gén, gén, ya. Sandal. Ting. Sandal, Mas. Hah? Nah, nah, nah. Ayo, sangkut. Nah. Do, do, do. Nah, tangkil jani Gusti Patih. Nah, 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 nah. Ayo. Oh, inggih nawegang titiang Gusti Patih, durus-durus medal, medal puniki. Nah, jani ba tanang, tanang laran jani ba nyai kakepet patih jani. Jani ba nyai kamati. Hah? Nak walu yang irah. Ah. Walu, walu. Walu. Jagat irah. Apa yang sing lakuran walu? Walu nak yang irah. Ah, nah. Mau jadi kok. Walu ya, ya, kita sekarang gunung ring wisutana itu nah. Iya, anak gedé butuh saking suwun waranda, apa-apa pemikiran roh maring di jalan. Iya, nuli beban di bani, angura-ura pesu api, Bang. Mengarang pengliakan waringin sungsang. Pengliakan waringin sungsang, ya, Dan? Iya, anak gedé butuh saking tangan tuh. Nah, itu dia kuat di bani pesu api. Pangeran doang. Mengarang pengliakan Brahma. Brahma semilu ada pengliakan. Iya, ningan nika medal saking sana. Nah, iya, itu dia kopeng di bani, jam boga ini. Mengarang pengliakan Brahma Wijaya. Oh, ada pengliakan Brahma Wijaya. Iya, ningan nika moyoko maring catus patut tiang ingkang berdiri. Nah, iya, di pempadani, pemoyang, lekas, di pempadani. Mijil ya ulun mengarang pengliakan mancuar. Pengliakan mancuar belah di tanah ibu pada liak. Lor ada. Dening Sang Hyang Geni, Maha Geni, Rencana Suwaka. Mresta kawisesanta makabehan. Tangare, tangare, wake menawa bisa anu. Hah? Hah? Amet apa nak? Inggih, inggih, inggih. Ayo, mbok kita matur nuwun satu. Inggih, inggih. Kita titiang satu dulu, titiang matur nuwun. Iya. Yen kayu santu sarwa yanyam sunyam maharatan jagat jiratam. Suatu lo salila mangga yati jawir bugam dini tradisi kasih diwakil makadikan. Bangun. Sang Hyang Ibu Pertiwi. Ningali sumpah Bakulun. Paminta permanan kiwal lunaken ilah. Mapan kong dosa kurang pati. Sudarma rumangaping pati pati kong. Liak, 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 liak. Hei! Oh, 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 ya, oh, ya. Rasa dan gawat kulit gila. Manusia. anugerah Batari Durga. Untuk disaksikan supaya Bapak Ibu meyakini Batari Durga betul-betul mempunyai kekuatan yang maha dahsyat. Dalam kemahakuasaan, semua senjata tak mempan untuk menembus jasad manusia lebong ini. Demikian juga, ini bukan rekayasa. Bukan pengunjung betul-betul menampakkan kekuatan untuk menancapkan senjata di tubuh manusia lebong. Ayo, para penonton dan kami, demikianlah kemahakuasaan Yang Maha Kuasa, yang Bapak Ibu juga dalam stana ring Kahyangan Dalem. Beliau sudah menampakkan kuasa sehingga betul-betul apa yang Bapak Ibu punya, demikianlah kuasa yang besar yang patut Bapak Ibu baktinin dalam keseharian. Mohon anugerah beliau. Inggih Ratu Dana Titiang menampilkan